Nangga ho, ani besana ang nangla ha. Ani besana maya kang three pa sina. Ani besana ang nangla. Zekma ani besana ang an. Nungka nangga ani besana ang nangla ha. Bukuy nangla ani besana. Tuma kotor kasabri ko ba sini mangpliwo. Sung punu ya yogliya pungna nangka. Koruksha tako tin goria kamine. Bini mong Bikram Kishore Jamatia te Rumika Jamatia by nog dukung khawai dini koruksha serai bongka kisha khere khara dukung ko panglai dini nog yakalai mani busai nog karai nogo thangi peke hake yakari kalamani ko tabu Bikram Kishore Jamatia lama bihik tai busano nango honai hordi bro tini lama kesaro bihing ni mangpli busani mangpli tuinai kobor hai lama gurui ciri khogoi kabui tongkha bihik busano nango obono kokto makasai peke tini sini mangplio naitongli joyakari norok sumbai baksa ar jara tabo bo subscribe khlaya tongo kisa khaijadi te share khaidi comment khaidi sini saya no norok phunugdi samano sno hambai redi naitongli joyakari sumbai baksa Ani dokumen ang sila hangke ang si cover nai ang siya jotono khunu ang takut te bukut soro jotono khunu ang omo siya mutai ni kosam jara ang kristana busturi thong mutai nang bisas kai kristana pusna kontorma puni ang thagya thong mutai nang pujawo le ani asu dokumen ko siya ano ro jawo apa nang kojo khali halai kne hiwa sowe ang nak kne hiwa sowe ang pura kok ang bono sabor kiska kan kok sorai hatawo ano nala hangke bisa ikut bisne ke samle malah hangke pura bisne ko kok salaya angle ani bukin ang kagani kok saya haisi ani bukin ang hazago pura dokumen ani sisi jagle bayi thung kagos ale pura khaijai bayi ani kasisa kagos kri hangke ang pura na ki pura andolon khaikana ang amno putrei ronai ani bukin ang hazago o ang je social media viral khaimani ang bono putrei ronai ani bukin ang hazaga ani bukin ang nanai ani buhoi borok to banai hi salaya ha apana ang buhina hajaga ang buhino ang alka songsa khapana bo alka basanya kana ang buhina koi maliya ani buhina te ang koi maliya ang jotono kno ani buhina koi mali ani buhina ang hajaga sinawo ani buhino ang asuk borok ang hajaga ang bono wafi kebeng no kofutus hai dinisa somoya ani buhina sigorang sa ani amo baba kok thung dalar sigorang ni kok thung dalar si kok sawo borok thung dalar sigorang ni kok mokol mukti phaiwe kok sanai inkena angni koplai haide to borok ba ang mokol mukti ta ko phaimawo khub tino oroni polinya pun ang mokol mukti phaimawo ano si ko phaiwaro mokolo ano sport kai ya si koklam phamo takpa dija kongna simon takba o next time mo thana ka social media thana ka yas ko raifa panita apa yas ko ano kha ko we ang yan digi ang bono nugnai joton thanga ang nugo snai hai ang kok sanai hata bok bukrazu ang